to subscribe, it's free. Yuh subscribe yet? Seh aloud, seh aloud pon di onion, di tomato, di pepper, di cabbage, $300 a pound, 300, 500. Seh aloud. Mi sell inna di rain and mi sell inna di weather. Come man, come support di ting. Yeah. Like what yuh price dem fi dem something dem? 300 a pound. Mi a go ask yuh a ting, man. It's like, a long time mi a see yuh a place, yuh know. A long time mi a see yuh. 300 fi dis here. 300 fi dem here. Yuh can get 500 a pound fi dem here, right? What dat over deh? Seh Irish? Irish, yeah, Irish. A ring pon yuh finger like yuh married, mama? No, mi nuh married. Dat yuh a buy or yuh come fi ask mi personal question? It's like, listen, mi love fi, yuh see mi, mi like customer service. Yuh see when yuh talk to mi one certain way, it mek mi waan spend. It's not a case where, yuh know, mi a just come and seh, yuh know, but Okay. So yuh have a phone, so yuh see mi can get a number and talk to yuh, 'cause, yo, yuh look nice. Yuh look like yuh want somebody fi invest inna yuh. Thank you very much. So di pumpkin, it nice and pretty, yuh know. Yuh can get di pumpkin fi 500. So why, alright, so tell mi something. Wah first digit a yuh number start with? Alright, and yuh see cucumber now? Yuh nuh want cucumber fi go and go cook? Cucumber, mi nuh deal with cucumber. No, mi nuh deal with cucumber. Dis a dis ting. Yuh see right now, yuh mek mi feel like seh, bwoy, yuh a style mi. No, mi nah style yuh. So, wah yuh a deal with? Yuh a mek mi can get yuh number fi talk to yuh? A long time mi a pass through di place and see yuh, yuh know. So wah yuh waan talk to mi bout now? When mi seh mi waan talk to yuh, look pon yuh body, yuh nuh look good, woman. Yuh have a man? Oh, Jesus. Alright, I see. Yuh have a man? Yuh have a man? Answer mi question. Yes, mi have a man. Mi can see it inna yuh eye seh a lie yuh a tell. But everything good. If a seh yuh waan put it, seh yuh waan put it. Everything good, man. It's okay, yeah. Yuh understand? Mi nah buy nothing from yuh. Mi nuh waan buy nothing from yuh. Yuh can go with yuh ting. Come here, come here, come here. Watch out. Yeah, waste yuh time. Yuh done work, yuh know? Alright, go on with yuh, done. General. Wah yuh a gwaan wid? Yeah, man. Big up, big up, mi general. Big up. Yuh seh stage show, a show stage. Wah gwaan? Wow, di man a come like Yeah, man. Wah gwaan? Yuh see wah yuh a do? A deh yah, mi deh yah, so mi a go gi yuh one check, man. Eh? Wah yuh a deal wid? Bredda, mi just finish off some work and mi seh, bwoy, mi a go. Yo, yo, come hold a seat. Come hold a seat. Wah yuh mean, man? Cause bredda, mi a tell yuh. From day mi just deh a gwaan easy and mi a seh, yo, mi see one gyal down a market weh mi waan reason wid. Down a market. Mi see yuh a talk to her one time already. Hold on. Yuh know who mi a talk bout? Yuh see him nice likkle brown filly deh? Right at di entrance a di market. Yuh know who mi a talk bout? Yeah, mi know a who yuh a talk bout, man. And she have one mother deh too, yuh know. Yeah, man. So, a see yuh mother too? Weh yuh mean if mi know him mother? Yo, mi a tell yuh seh, yuh see di mother? Di mother does thick and, thick and heavy. Mi think a di Jada Kingdom daughter. Bredda. But yuh nuh know seh di mother inna di Christianity. But mi waan change her still. But mi a pray mother and di daughter too, yuh know, but mi mostly a pray di mother, 'cause di thickers dem a my type. So hold on, yuh a tell mi seh yuh a pray di mother and daughter, but mi just a tell yuh seh mi like di daughter. Bro, yuh always a try get everything fi yuhself, yuh know. And dat mi nuh really do sometimes. Yuh haffi leave some fi mi, yuh know. Dat because mi done tired work, yuh know. Yuh cyaan, like, it look seh, yuh know, yuh think different, but big man thing. She know weh yuh do? Weh yuh mean by if she know? Mi ask yuh a question, if she know weh yuh do fi a living. Like, yuh seh yuh a run in, but how yuh a run in? Yuh a run in half and half, or yuh a run in like a tell a lie or what? Well, yuh haffi tell lie more while, yuh know. No, a nuh so it go. Yuh cyaan do dat, because guess what now? If yuh know seh she a Christian and all dem something deh, yuh really woulda run dat way deh? She nuh know weh mi a do. A yuh a go tell her? Mi nah go tell her. But mi a seh. So yuh a ask mi then, like, no, but mi a seh yuh haffi reason wid her, mek she know weh she a deal wid. No, she nuh know seh mi a gangster. Bredda, di things weh yuh do inna di street, if she ever fi know seh a so yuh mek yuh likkle food fi can do weh yuh a do, she nah go please. So better yuh just nuh bother wid dat. Alright, yuh understand mi a seh? Nuh bother wid dat. Lef it alone. 'Cause see man dem over here, so mi nuh know. A bare chat, man dem a chat inna di tyre shop. But mi nuh know. Mi cyaan wait until di man just cut and go. But hear wah, do weh yuh a do. Dat mi a do, mi a do weh mi a do. Lef my side a it. 'Cause mi a tell yuh seh, early this morning, check her, yuh know, and thing, but she kinda, yuh know, nah give mi no vibes yet. Mi a try again. Yuh know what I mean? Mi get a vibe now and then, yuh know, but and yuh nah get none yet. So which one a wi deh closer? Alright, do weh yuh a do, and mi do mi a do. Simple as. Yeah, who get it first? Who get it first? Right. But yuh nah vex though if mi get it. Mi nah vex. Yuh sure yuh nah vex? Mi nah vex. Alright, alright. First yuh nah vex. Wi lef it right deh so. Right. Yuh understand? So yuh see, a change di tyre pon yuh car. Yeah, man. Mi did waan, memba seh mi did forward yuh from yesterday and it didn't get fi deal, so mi did kinda check yuh back fi deal today too. So yuh back tyre yuh waan tek off? Yeah, man. Alright, I'm sorry. So yuh see, a mek wi drink two rum inna di meanwhile. Buy rum now. Alright, I'll get yuh a shop. Yeah. I'll get yuh a shop. What a mighty God we serve. Lord Jesus, what a mighty God we serve. Angels bow before him. Wah gwaan, mama? So wah happen? Yuh good? Mm-hmm. And weh yuh waan today? Mi nuh know if mi, like, how yuh pepper dem sell? 300 a pound. 300 a pound? Mm-hmm. Di last time, mi, yuh come fi apologize. Yuh come fi apologize. Yeah, man, mi come fi apologize and things. Sorry fi wah gwaan, yuh know what I mean? But I'm still interested and things. Mi see yuh hustling and I'm proud of you, yuh know. 'Cause a woman like you, yuh can see yuh hard working and yuh have yuh own money, yuh want yuh own money and thing. Yuh understand? Mi is a man now, weh only thing mi nah do is just enhance certain things. Yuh see all di money a sell dem fish and a work, a something a work wid yuh 24/7. Yeah. Yuh understand? So mi a seh, just do di right thing now. What right thing? Do di right thing. Pack up a bag a pepper, yuh know. What yuh mean bag a pepper? Why yuh a misunderstand everything mi a seh? Mi want yuh. Listen, and thing. Listen. So, every time yuh come a mi stall, yuh come wid yuh foolishness. Mi nuh inna it wid yuh, yuh know. So mi can draw knife pon mi? Mi did tell yuh seh mi want somebody. Mi never seh yuh seh dat, but mi a seh yuh need somebody. Yuh come yah so, if yuh a buy, yuh buy and gwaan bout yuh business. Yuh nuh come yah so fi look mi, mi nuh want nobody. Mi? Look pon mi good. Right now, mi look like a perfect couple. Who tell yuh dat? What yuh mean? How mi nuh see dat? Mi have, alright, so right now, if mi fi deh di real way, mi can bet yuh seh yuh stall full up a people, 'cause mi a send di whole a mi bredren come buy from yuh stall. Send dem first. No, no matter, no, if yuh trust mi first. So what's my guarantee? Eh? Come, gwaan. Go from stall. Yuh see people like yuh? Get weh. Wah deal wid, Pops? Yes, son. Ting good. Great so far. Right. Deh yah mi deh yah, so mi a come gi yuh a likkle one reason. Yeah, mi glad yuh come still, cause mi a hear something and mi nuh like wah a gwaan. Yuh know? Dat Dapper, yuh know, man. A yuh inna di street, yuh know. So mi a deal wid. Yeah, so yuh fi know seh a First University dat. Cause a it mi graduate from inna di street and a greatest university dat. So yuh cyaan mek a man run yuh ting, and yuh haffi run dat. No, mek a gyal, wi rule dat, man. Dat nuh come nowhere near wi ruling, man. A wi run dat. Yuh a Dapper, yuh know, man. A yuh, yuh know, man. A mi, a yuh, yuh know, man. Right, Pops. Memba mi a yuh pa, memba. So every time dem try something, yuh memba seh a who a yuh pa. Yuh understand? Right, mi get. So yuh cyaan mek dem ting dem, man, dem get back, get to yuh. So a go, gyal. Nah, man. Run yuh ting, man. Wi run tings, tings a run wi. Tings nuh run. So yuh ting set, mi bwoy. Right, sir? Mi a do it right then. Alright, sir. A hit dat. Everything good? Great, man. Alright then, Daddy. Nuh seh a word then, man. Do yuh ting. A come check yuh back and mek wi have a drink one a di day dem. No problem. Alright, Daddy. Big up. Love and more powers. Alright. Yo, Killer Blacks. A hear wah a gwaan now. Mi have a one work fi yuh deal wid fi mi. Yeah, yuh see di first stall as yuh enter over market, mi waan yuh bun it down flat. And mi never seh bun down di whole market, cause right now mi cruel, but mi nuh so cruel. Yeah, and watch yuh know, yuh see zinc dem too, pon di shop, just mek sure seh yuh fling dem inna di board dem. Yeah man, di first shop as yuh enter di market, bun it down flat. Alright, mi faada, big up yuhself. Yuh hear dat? Just call mi when yuh get di work done. Alright. Playtime done. Hello? Mark. Morning, morning. Really? Listen, yuh know di type a work weh mi a do, so mi cyaan come live wid yuh. No, as a matter of fact, mi nuh deh pon dat deh type a talking deh wid yuh right now. Mi call yuh fi seh to yuh. Wah mi seh a while ago? Mi call yuh fi seh, fi yuh lifestyle and my lifestyle a two different lifestyle, and it nah go work out. Because some tings dem mi hear seh yuh a do, Mark, dat dem deh something deh nuh right. Fi know seh yuh deh wid a hard, independent woman like mi. Guess what? Di relationship done. It over, it finish, through di door. It nah go work out, none at all. Bye, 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 bye. Nonsense. Idiot. Know seh mi nah go feel sad or nothing. A right thing mi do. Better mi focus pon mi work fi be a better woman of tomorrow. I go talk to mi mother. Need to talk to her. Deliver me from mine enemies, O my God. Defend me from them that rise up against me. Deliver me from the workers of iniquity, and save me from bloody men. Mommy. What happen? Yuh nuh see mi a read one scripture? Yuh coulda just wait till mi finish. Alright, sorry, read it, mi a listen. It's alright. When mi finish. What's up? No, I'm just gonna check pon yuh. How much time mi tell yuh fi stop wear dem something here? A mi house mi inna, yuh know, mommy. So why if mi wear dem here? A house mi inna, a nuh like seh pon di road mi a go. And yuh as a mother, yuh fi set example, yuh deh inna cut up, cut up. A mi a mother. Mi a di mother, and mi a di head. Yuh nuh suppose to a wear dem something here. That's all mi a tell yuh. Mi nuh waan see yuh back inna di shorts here, a matter of fact. Cause guess what? All pon road mi see yuh deh wear dem a clothes yah. Dis, yuh nuh worry bout my tear up, tear up clothes. Dis a from morning mi a clean up place. Mi a wash up plate and weh yuh deh? Weh yuh deh from morning? Mi deh inna mi room. Inna yuh room a do what? Yuh can't find something fi do inna yuh house? Weh yuh mean, a market mi soon go right now. Listen, yuh a distract mi right now. Mi a try fi get connected wid God, cause mi nuh read mi Bible from morning. So yuh read yuh Bible, yuh nuh cover yuh head? God nah hear dat Bible verse deh. Come get ready fi go. Who is yuh fi judge mi? Bwoy, mi nuh see sense when mi have one pickney, yuh know. Di pickney woulda inna dead if him come wash up him likkle plate dem. Mi nuh see sense. Nothing yuh nuh waan do inna yuh house. Later, yeah, mommy. Mi nuh, look here. Mi nuh talk to yuh bout di shorts deh. Hello. Later mi change it. Later. By the way, yuh left yuh phone. Oh. Thanks. I go and light dem a fire, yuh see. Yuh watch. One day yuh go come back and nuh see yuh clothes dem. Blood of Jesus against yuh. Devil. So a man think it since yuh. Later, yuh know. Alright, alright, alright. Later. Disturb mi peace. Nothing she nuh waan do, not even garbage can pick out. Hello. What's up? There. Good? Yeah, mi good. Long time mi nuh see yuh, yuh know. So, weh yuh waan see mi for? Well, yuh know why mi always a shoot mi shot and mi always a miss. Listen, mi a big woman. So, Wah yuh want from mi? Like, really, wah yuh want from mi? Well, wah mi want from yuh, mi want find love. And mi feel like seh a yuh mi a go find love from. Because, alright, watch out, yuh see all dem things deh weh yuh a go do. A mi shoulda deal wid dem deh fi yuh. Yuh nuh have no man up deh weh fi a come and a throw weh garbage fi yuh. A mi fi a do dem deh thing deh, yuh nuh fi a hackle up yuhself. Stick a pin. Yuh know seh mi a child of God, right? Everybody is child of God. Alright, yuh know mi inna mi church? Did you know that I'm in my church? Well, yuh did suggest it to mi one time. Good. So, this, it nah go work. Unless yuh come a church wid mi. And yuh haffi go trim yuh hair and all a dem something deh. Yuh nah go want fi do it, right? Mi nuh sure bout di part deh, yuh know. Yuh nuh sure bout di part deh? No. So if yuh seh yuh a shoot yuh shot and yuh see one woman weh yuh like and weh yuh love and this and that, yuh woulda change fi her? Yeah, mi woulda change fi her, but wah di Father seh? Di Father seh, "Come as you are," and a dat mi do. Di Father seh, "Come as you are." Yeah. Yuh see, inna my understanding, mi nuh feel seh a dat him mean, yuh know. Mi nuh think him mean bout hair and dat. Mi think him mean as a sinner, come as you are. But anyways, wi nah go debate bout dat. Weh yuh get dis a Jeep yah from? Well, yuh know seh mi always a try, yuh know. Mi a trying youth, so wi always try fi upgrade inna weh wi a do. So a likkle youth like yuh a drive dis a big Jeep yah? So dat surprise yuh? Yeah, it surprise mi, cause mi nuh know if yuh have money fi afford dis a Jeep yah, so who sorry fi yuh? Alright, watch out now, mi feel like seh a time fi mi get yuh number now, to be honest. Mi cyaan gi yuh mi number. Cyaan gi yuh mi number. Alright, wi meet again. Alright. Child of God. Child, gwaan go siddung. Hello, Sister Brenda. Yuh remember Marcia son from around di road? Mi have one likkle situation weh mi a call yuh fi likkle assistance. Him been a try offa mi, yuh know. Yuh know wah mi mean. Inna di sinful way. And I don't waan give in to temptation. So I need yuh help. What yuh not saying to mi? Mi must give him a try, but try fi bring him inna church? I gi him dat deh option deh, yuh know, but him nuh waan trim. Him seh di Lord seh, "Come as you are." Bwoy, Sister Brenda. I understand, yuh know, I understand. Sometime a lonely fi true, but mi nuh waan go back dung di road deh, man. Alright, I will think about it. I gwaan go pon a 7-day fasting and prayer. Di Lord will answer my prayer. Nuh worry yuhself. Thank you. Jesus. Girl, look. Sure. Call mi a call yuh phone. Girl. Come, come, come over here. That's crazy. Something happen. Call mi a call, yuh nuh waan answer yuh phone. Hello. Yuh see, anytime mi a charge mi phone, mi lock off it and plug in it fi charge. Because di last time somebody call mi phone, it vibrate offa di counter and drop. Mi, yuh know wah mi do? Mi nuh bother answer dat deh person deh. So mi nah put on mi phone fi charge and it on. Mi a lock off it. Wah yuh want? Anyways, a nuh dat mi call up fi tell yuh bout. Girl, dem bun down yuh shop. Wah? Yuh too lie. A joke yuh a mek though? A prank yuh a prank mi? Yuh ever see mi a run joke bout dem a serious something yah? Pinky, yuh know seh from last night, mi lef here a jump. And mi a seh a wah go happen. Dis morning mi wake up and mi just feel moody. Mi just feel like mi woulda cuss. Mi nuh know, mi just feel ignorant. And now yuh a tell mi dis yah, seh mi store bun down. Wait deh, when it happen? Girl. When it happen? A dis morning yuh stall bun down. So who coulda do dat to mi now? A wah yuh a ask mi seh? Lord have his mercy. How mi gonna mek money, Pinky? How mi gonna mek money? Mi life end now, Jesus Christ. Mi dead. Girl, it nah go so. No, sir. Yuh understand? It nah go go so. Yuh a gwaan like yuh nuh know who mi be already. It nah go go so. But who coulda do dis to mi? Mi sorry fi hear wah gwaan. Bwoy, mi feel yuh pain. Mi feel yuh struggle. Yuh know how hard mi work fi build up di piece a stall deh. And fi somebody come broke it down now. Jesus Christ, mi cyaan bother. Lord, weh mi go get money from fi start all over again? Girl, stop worry yuhself now. Memba seh mi yuh biggest supporter. Yuh a gwaan like nuh mi did help a Billy. Pinky, mi know dat. But now it stall bun down, wah yuh expect mi fi do? Yuh nuh expect mi fi stress out? Di whole a mi goods dem gone. Lord Jesus Christ, all a di goods dem gone now. Alright now, Marika. Done wid di dramatic ting now, man. Who yuh feel seh bun it down? Who yuh think seh bun it down? Mi nuh know. Mi nuh know. Eh? Mi nuh know fi true. So yuh nuh know ex-man weh did obsessed wid yuh? Or who yuh have new now? Weh yuh feel seh woulda do dat deh? Yuh know seh a one likkle dirty Rasta foot bwoy weh a look mi from when, weh a fishy fishy round mi, weh seh him want mi. Him did tell mi seh if him nuh get mi, him gonna bun down mi stall, yuh know. Him did tell mi when di last time mi turn him down. Mi need fi see dat deh man deh. No. No, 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 dis nuh safe. So wah wi a go do now? Wi haffi go check him. Wi haffi go pon him yard. So yuh nuh bother waan check him stall? No, mi waan look pon mi stall first, and then wi go check him. Now yuh talking, so nuh dat mi a talk bout. Alright, come on. Yuh can check him and after yuh go like yuh nuh know who mi be already. Alright. Oh God. Oh my. I can't. Also, mi can't even stand up strong. Stand up, man. Stand up, stand up. No, sir. Yeah, girl, yuh can't mek dis break yuh down. I can't believe seh dem do dis to mi. Oi, mi can't manage yuh weight, yuh know. Yuh nuh see how mi likkle and maga. Stand up, man. No, man. Lean up, lean up then. Dem really come down, come down, come bun down mi shop. Yeah, throw it board dem over deh. Look pon di broke up, broke up board dem. Oh God, oh God. Murder. Anybody do dis wicked, but mi haffi find dem. Come, come. Oh, Jesus, Pinky. No, sir. Mi can't manage. What can go so? Half a di girl a try look how hustle. All a mi goods and everything gone, yuh know. Nothing at all mi nuh have left. Nothing, Lord God. Weh mi gonna get money from? Nuh worry bout dat. Wah yuh need fi worry bout is who do dis fi yuh shop. Jesus Christ. Mi a go mad. I feel like I waan run. Oh, lef yuh madness fi later. Boy, yuh go mad. Come back yah so. Tek a good look. So yuh know wah dat mean? Oh, Jesus, mi haffi go home to mi mother. Mi not even tell mi mother seh mi shop bun down or nothing. Mi a go lef fi yuh, so yuh come and yuh stay. Wah yuh a talk bout? Nuh mi a part from dis a girl. Wah yuh a seh to mi? Come on, man. Yuh still have yuh hand pon yuh head? Mi nuh understand. Mi stress out, man. All a mi goods dem gone, yuh know. Mi expect. Mi get fi feel. Not even gate yuh cyaan lock. Why, Sister Brenda? Cyaan believe seh yuh tell mi dat earlier today. No, man, I know mi cyaan believe yuh see mi haffi a call yuh. Sister Brenda, we finish di conversation here later, yuh hear? Alright. Good evening, sister. Alright. Michael. What is wrong with you? Mi nuh tell yuh seh mi nuh want no visitor inna mi place? Yeah, hold on deh. Hold on deh. Yeah, yeah, yeah. Marika, like mi nuh deh yah so. Mi deh yah so, yuh know. Mi a see everything weh yuh a do. Jesus, Jesus, Jesus. Why every time mi come here is a problem? Why yuh a treat mi so? Yuh feel like seh mi waan bruk out yuh daughter or nothing at all? Ha! Mi did seh nothing about bruk out? No, it look like mi a bad influence. Yuh a bad influence fi true. Because from she a friend wid yuh, she nuh stop wear dem short, short something yah pon di road. Look, look, look. Hey, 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 don't do dat. Yuh know wah? Mi a come lef yuh place because yuh see, mi nuh waan fi get disrespectful. Yuh know seh mi don't like yuh style. Mi nuh waan fi get disrespectful. Yuh don't even know why mi come home from work so early. And as mi come in yah wid mi friend, yuh a attack mi friend. Yuh know wah happen to mi? A Pinky, a only friend weh mi have, weh call mi and tell mi seh mi stall bun down. She a friend weh yuh nuh like, weh call mi. So yuh see, unu, sometime unu haffi know wah unu a do inna life. Nobody else nuh call mi. And look pon di amount a people mi work round. And a Pinky a only somebody call mi and tell mi seh something wrong. Yuh finish now? Mi done. Alright. Mi understand seh a Pinky call yuh, but mi nuh like her. Jesus, Jesus, forgive mi, forgive mi. A what kind a Christian yuh be? And yuh nuh like people? Eh? Mi spirit nuh tek Pinky. Mi nuh know why. Mi haffi go pray bout it. Mi haffi go pray bout it. But mi spirit, listen wah mi a seh. Listen. How yuh nuh know seh a Pinky same one bun down yuh stall? Di blood a Jesus against yuh. Eh? Yuh really feel seh mi friend woulda do dat and den come call mi? Yuh see yuh, Marika? Yuh nuh listen to, unu fi listen to unu parents. If yuh listen to mi, yuh think yuh go go wrong? Something bout her, mi spirit, it a pick up, but yuh nah listen. Since yuh start par wid Pinky, yuh know, yuh change, yuh know, Marika. Look pon di clothes weh yuh a wear. Eh? And look pon di clothes dat yuh a wear, yuh a talk bout mi as a mother, eh? Mi sure yuh nuh see mi, alright. Alright, yuh see cut up come all di way up yah so, almost to yuh groin corner. Yuh know, and yuh a talk bout mi. We a finish dis conversation. Oh, so wah yuh seh bout yuh stall now? Mi seh, mi stall bun down. All a mi goods dem gone. All a mi money gone. Everything gone. Nothing nuh deh deh again. Dat mi seh. So wait then, it inna di police hands now? Mi never did a think fi go a station, no. Mi just did a think fi go all over di globe. Yuh need fi go report it to di police. Okay, now Pinky. Mek dem investigate. Okay, now Pinky gone. Yuh follow mi go a station? Mi nuh have a problem fi follow yuh. Okay, come on, we a go down a station. Mi a cook first. Lord Jesus. So weh yuh mek Pinky gone fah? Now mi haffi wait till yuh cook before yuh follow mi go down a... Hello, calm down, calm down. Ha! Marika, Marika, Marika. Hello, calm down, calm down. Calm down. Mi tell yuh seh mi a go follow yuh, but mi haffi cook. Come on, yuh cyaan cook now. Alright, come. Come, come. Jesus Christ. Mi nuh understand, no, because dat deh man deh nuh look like him ready fi job. None at all, him nuh look like him ready fi job. Because a lunch break him man deh pon. Hello, nuh tek out nothing from mi door. Listen, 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 listen. Di last time somebody stall bun down down deh, yuh know, a man haffi tek up everything inna him own hands, yuh know, and build over back him shop, yuh know, and go buy back goods and something, yuh know. Dem deh police dem nah go do nothing. Dem nah do nothing, dem nah go move to nothing. Marika, mi tell yuh fi calm down before wi lef out a di house, right? Yuh haffi leave everything inna di law hands. Inna which law? Law nah gwaan good nowadays, yuh nuh realize dat? Marika. What wrong with you? No, what is wrong with you? Tell mi, yuh just go report it today. Yuh feel seh di police dem fi find out a who do it today? Yes. Eh? That's how hard dem supposed to deh work. Because mi down a market, mi deh work hard fi mek mi money. So yuh see when somebody bun it down now and mi go to di police station, dem fi go to work same time. Dem nuh fi wait, dem fi gwaan go look bout it same time. So what are you implying? Hmm? Tell mi now, what are you implying? Dem fi get up offa dem lazy ass, go find who bun down mi stall. Marika, di police dem haffi do dem work, dem haffi investigate, and it nuh tek 1 minute fi investigate. Nuh mind shop all weeks, months. Oh, mi see weh yuh a get to. See weh yuh a get to, man. Hold yuhself. Hold yuhself, it's alright. Mi know weh mi a go do. Marika. Mi know weh mi a go do. Are you thinking what I am thinking that you are not thinking? Eh? What mi thinking? What I am not thinking? What you are thinking? Or thinking or whatever. Marika, yuh a mi pickney, yuh know, mi know yuh, yuh know. Hello, come out a di fridge, mi a talk to yuh. Come here so. What wrong with yuh, Marika? Yuh know what wrong with mi? Mi stall bun down and mi money gone down in jail. Mi understand seh yuh stall burn down. Yuh nuh believe inna God, yuh nuh trust God. Eh? Mi never seh dat. Trust dat everything a go work out, everything a go alright. Marika, what wrong with yuh? Oh, Jesus. Come, man. Come. Cheer up. Massa God a God. Come, man, come. Massa God a God. God in the evening, God in the morning. Amen. Praise the Lord. Hello, hello, hello. Come. Kneel down here so. Kneel down. Come, come, come. Mi kneel down. Mi cyaan kneel right now. Nuh have dem deh strength deh. Jesus, Jesus, Jesus. Father God, Father God. Pinky, yuh know seh mi feel like seh wi fi go check di bwoy deh. Cause mi mind just a tell mi seh a him, yuh know. Mi feel like a him because him ever a pass mi stall and a seh certain things, yuh know. A dat a same thing mi a seh. A wonder if him know a who him a deal wid. Him nuh know mi, yuh know. Right now, a mi mash up mi waan go up deh wid. But yuh see, through mi well, well, mi head heated right now, mi nuh waan go today, mi a go early a morning. As cock tek off him drawers, mi a go up deh tomorrow morning. Nuh worry yuhself, mi call yuh. Yeah, mi kinda have a headache right now, so. Yeah man, no problem, later. Ah. And mi sorry fi how mi mother deal wid yuh, yuh hear? Ah. weh it a seh? So, alright, yuh get a chance now fi we have a civil conversation. So let's go. And up pon di road wi deh. Wi deh inna living room and a chill time. So talk. Alright, so mi just always waan get dis offa mi chest. Mi know yuh a go seh every time mi see yuh a it mi a talk bout, but mi just waan yuh inna mi life. And everything, when mi get dat, everything gonna be alright. And tell mi now. Mi like see action. Yuh understand? Dat so mi nuh really waan do whole heap a talking. Yuh see, unu nowadays, men, especially di younger generation, unu nuh know weh unu want. Of course mi know weh mi want. Yuh mi want. Yuh want mi, and when yuh get mi, weh yuh do wid mi? Treat yuh like a queen. Well, I wish I coulda record yuh. I wish I coulda record yuh tonight. No, mi serious. Alright, listen. Yuh see mi now, yuh see once mi inna a relationship, mi always try fi mek sure seh mi treat mi woman like a queen. Yuh understand? Mi always mek sure seh mi tek mi woman pon date. Yuh understand? Buy up some stuff fi har weh mi know seh she love and, yuh know, always be around har, mek she comfortable. Yuh know, a just so mi stay. Why, yuh shock? A nuh shock mi shock, yuh know, so that's it. Tek yuh woman pon date. Alright, mi a talk bout mi. So yuh tek mi pon date. Right. Yuh mek sure mi comfortable and dem something deh, but what else? What else? A go mek sure seh gi yuh di love and di affection and everything. But any man can give love and affection. Any man can tek mi out pon date. Any man can mek mi comfortable. So what is different about yuh? Alright, mi seh something to yuh. Yuh remember Moses? Yeah. When him a cross di Red Sea, what amount a obstacles him go through? Yeah. Yeah, mi woulda waan go through a lot of obstacles to get yuh. Mi woulda do anything fi get yuh. And a matter of fact, mi a change mi life because mi a plan fi trim. Really now? Yeah, mi serious because as mi tell yuh, like, mi really need yuh inna mi life and a long time mi a try. Yuh understand? And mi just mek up mi mind now and seh, if a dat mi haffi do fi get yuh, mi a go do it. And a matter of fact, mi coulda get a lot a young girl out deh, yuh know, because yuh know seh dem love di hype life and, yuh know, nuff a dem, dem can catch dem wid car and wid money, but choose to look a genuine woman, and that's something like yuh. So, what is up? Well, no, no, no. Yuh just tek it and buy something nice. Man a bribe yuh a bribe mi. No, a nuh bribe. Man a buy yuh a try bribe mi. No, seh so, man. No, nothing like that. Yeah, scratch yuh head so. Eh? 'Cause mi a seh, man, mi nuh bother waan do it. Come on. Oi, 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 oi. Come yah so. Yuh sick? Yuh lick yuh head? Weh yuh a worry bout, Marika? Mi nuh tell yuh seh mi got this. Eh? Mi just nuh waan go over deh go fight har. No, no, listen, listen. Fight har. Fight har nothing. Oh, listen now. Wi nah go over deh go fight him. Wi just a talk to him. So come on. Wi just a talk. Wi just a go talk. Wi a go talk, Pinky. Wi just a go talk. Huh. 'Cause mother tell mi seh, yuh know, mi nuh fi use anger inna all a dis, yuh know. Mi must lef everything inna police hand, but right now I shoulda pray, mi a pray and fast bout dis yah situation, yuh know. How? No, weh yuh mother tell yuh right. A true, then that's how wi fi turn back. No, that's how wi fi go talk to him. Yuh think so? Yeah? Alright, come go talk to him. Wi go talk to him. Yuh sure? Yeah. Alright. Everything all good, man. Watch out. See him over deh so deh. Tell us everything a work out in God's plan. Yuh alright? Come on. Yeah, I'm good. Yeah, man, so Everything, yeah, man, everything a go work out the way, man. Yeah, 'cause mi waan tek a trip. Yeah. Bro, bro. Mek mi shout it back, mek mi shout it back. Yeah. Wah gwaan? How comes yuh find mi place? And wah mek yuh a call mi bro, bro? Mi ain't no friend like that. Eh? A wah really a gwaan yah so? Wah mi a get fi understand is that mi friend come tell mi seh yuh burn down her stall. Wah? Burn down which stall? Wah yuh mean by wah? Yuh stall burn down? Yeah, act like yuh don't know. I don't know. And a yuh do it. Mi do it? How mi fi do it? How mi fi do something like that to yuh? I mean, every day, a two time mi come and try offa yuh. Wait, a nuh wah mi a think yuh actually a think. Wah yuh mean by that? Because mi a come look yuh, yuh feel seh mi bun down yuh stall? Mi nuh corrupt. Yuh feel seh mi a some... Yuh did seh fi bun down. Mi never seh fi, no, mi seh fire, oh, lies, Jesus and pity mus. Remember mi tell yuh seh if nothing do mi stall, a yuh mi gonna come to. But why yuh seh that though? If nothing do yuh stall. Yuh feel seh something nuh do yuh stall from mi? Yuh feel seh I would do such a thing? Wah mek yuh look? Bwoy, mi a tell yuh, star. Sometimes yuh nuh know mi. Hmm? Yuh nuh know mi. Mi nuh know yuh, know yuh, but mi see yuh inna di street and mi know seh yuh nuh really par wid people weh have, yuh know, business caliber and something deh. So mi nuh understand why yuh and she a come a mi house at this time of the hour. Oh, mek it stay that way deh. So yuh nuh know seh she and her mother report yuh down a police station? Report mi? Young, I don't even know your name. Report mi? Young man, yuh threaten di girl. Yuh tell her seh yuh a go bun down her stall. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Right now, this a come like a one shocker to mi. Mi go burn down yuh stall, so yuh feel seh because yuh stall burn down a mi, because mi seh fire? Yes. Fire purify. Mi tell yuh seh yuh Of course, because, hey, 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 of course, because she nah talk to nobody else. Miss, mi nah talk to yuh. Wait. Mi nah talk to yuh. Lower yuh tone. So yuh mean fi tell mi seh because mi seh that to yuh, yuh really carry mi go a police station? Yes. But how yuh report mi? Mi tell dem seh yuh bun down yuh stall. Yuh have mi name? Mi describe yuh. Mi know yuh address. So tomorrow morning, bright and early, they will be here. They who? The police officer. Sit down pon him. Just tek yuh and buy something nice. Alright, sir. Ah, Jesus. Yuh feel hot? Of course mi feel hot. But anyways, whew. I don't know why all of a sudden mi feel hot like. Can cool yuh down, yuh know. Anyways, alright. So, from the other day, mi been talking to two a mi church sister about this. About us? Yeah, about yuh. Well, mi like how yuh have it in consideration. Mi go down pon mi knees and mi pray to God and mi talk to God. One a mi church sister a tell mi seh, alright, yeah, mi fi give yuh a chance, this, that, that. The next one a seh if mi mad. I don't know who fi follow. Well, yuh haffi follow the one weh seh fi give mi a chance, yuh know. Then now, inna myself, mi mind a tell mi one thing and mi heart a tell mi one thing. Mi don't know which one fi follow. Yuh understand wah mi a seh? But, ooh. Mi always seh if yuh follow yuh mind, yuh never go wrong. So, if yuh mind seh, give mi a chance, and yuh give mi, yuh will never go wrong. Yuh understand? And mi go prove yuh wrong. And mi a try fi show yuh seh mi a go be the best thing. So when yuh a judge mi wrongfully and seh mi nah do this or mi cyaan do that, mi a go do it and prove yuh and show yuh. Alright, mi tell yuh. I need a man. Yuh realize mi seh need and not want? I need a man weh mi can pray wid, read mi Bible wid. That's me. That's you. Because, yeah, mi just tell yuh seh mi willing fi change, fi get yuh inna mi life. And wid anything weh mi haffi do, mi wi do it fi get yuh. So mi just tell yuh seh mi a think bout fi change, not even think bout. Mi a go trim. If a dat mi haffi do fi get yuh, mi a go do dat. And mi hear yuh a tell mi bout going a church and so forth, so yeah, mi did have dat in consideration, so yeah, from mi know yuh a Christian and mi know seh yuh a go want something like dat, so mi haffi work wid it. Alright. Hear wah. So that is what you have to offer, right? So mi a go continue think bout it. Mi been a think bout it, but mi haffi come to a conclusion by, mi nuh know, mi nuh know, but yuh haffi go gweh now before mi daughter come out come see yuh. Alright, no problem. So, can I get a hug? And nuh talk to nobody bout this, because No, yuh see mi now, I'm very secretive. Mi nuh tell people mi business. Yuh understand? My business, yuh know, fi public. Alright. Yeah, mi nah talk bout fi mi bredrin public. Whatever that means. Okay. Alright. Alright. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Yo, bad bwoy. How yuh seh a gwaan? How yuh seh a gwaan? Bredda, right now, mi shock right now. Current shock yuh? Bredda, better current when shock mi, bredda, than situation happen. Bro, yuh waan know seh mi deh yah so pon a phone call a try deal my business. Yuh memba di same girl mi tell yuh bout down a di stall deh so? Yeah, di same one mi inna competition for. Yeah. So, yeah, see, same one. It happen dat she and her friend come yah earlier and a seh mi bun down dem stall. Lie yuh a tell, nuh seh so, man. Bredda, dem a seh a mi bun down dem stall and dem come yah and di tall one, di slim one, she start di whole ting. Chuck mi and grab mi and a box mi inna mi head and, bredda, a true mi nuh wicked to woman, yuh know. Cause mi woulda just flat down di two a dem. A run mi haffi run outta mi owna yard, bredda. Can yuh imagine dat? Yuh inna yuh owna yard, yuh haffi run outta it like, yuh know, like a nuh fight. A true, di situation deh terrible fi true. But mi a seh dis a sound like a set up, somebody set mi up. And a mek it seem like mi go bun down dem place. And mi woulda love fi know a who, bredda, mi help mi find a who. Yuh see, no man, mi help yuh, man. Yuh see anybody weh do dat, calm and forward fi dem. Mi can tell yuh, calm and forward. Bredda, dat nuh nice. Bredda, it cyaan nice, bredda. All mi eye right now, mi, yo, I feel di pain, bad bwoy. Just easy, man. Mi feel di pain, man. Yuh see mi? Yo, but But watch yuh, yuh know seh a mi GRE. But I tell nobody seh mi deh a bawl. Yuh nah do dat. Yuh nah do dat. Bredda, yo, mi seh nuh bother tell somebody seh mi deh a bawl. Woman dem beat mi, bredda. Two woman dem. So how dat fi go so? Nobody nuh deh fi record yuh or something? Weh mi record it? A laugh yuh a laugh out dis ting, bredda. No, it funny, mi haffi laugh. Cause yuh a tell mi seh two woman beat yuh up, mi haffi laugh, youth. Right now, mi a tell yuh right now, mi nuh know what fi do. But watch out. Calm and forward fi dem, man. Yuh see mi so? A nuh dem mi a talk bout. A di person who set mi up, dat waan calm and waan lightning and thunder. Mi waan dem belly fi hurt dem anytime dem eat no food. Mi waan dem head scratch dem. Mi waan dem head peel out like a peel head dranko. Mi waan dem drop down pon dem knee and buss up dem knee cup. A dat mi waan fi dem. Yuh understand mi a seh? Mi nuh busy bout dem two girl, mi nuh beat woman. But anybody set mi up, dem belly a go run dem. Not even one, not even tissue weh inna supermarket can hold dem. Dem cyaan stop. Just show up now, yeah. Show it up. Yeah, bredda, man. So yuh nah help, so yuh a go help mi fi look fi di person right now? I know yuh waan do it. Bredda, right, alright, here one. So yuh recommend? What yuh recommend? No, mi a seh, if I know yuh waan do it. Nobody a Yeah, mi a seh so just. Yo, easy now, man. Sorry. Bump on like, bredda. Sorry, yo, sorry, man. Yo, just stay this, man. Just rest up, man, and tomorrow we deal with di matter. Tomorrow we deal with di matter. Mi a shout yuh, bredda. Yeah, man, just show up, mi, cause mi deh pon a quick run now, yuh see mi? Do what yuh do, man. But mi a tell yuh seh anybody, just go in, just go in. Yuh cyaan turn out a friend, cause mi nuh waan dem come back and beat yuh again. No, dem nah come back, cause dem, bredda, half an hour since mi look inna mi yard and see dem. Mi out a road a look inna mi yard and cyaan come over yah. Yo, mi link yuh. All a sitten yah dem mash up, bredda. Watch yah. Watch yah. So dem lick yuh out a dat too? No, bredda, if dem lick mi, a dead mi dead. But dem mash down di sitten round deh so. Mi nuh understand weh dem feel like dem come. Dem feel seh dem come a one place. Eh? Bad bwoy, mi a link yuh still, yuh see mi? Bredda. Yo, karma, karma, karma a go hurt whosoever do it, man. Mi can tell yuh dat, man. Alright. Yo, look more. Yeah, man. Look. God have everything control, yuh see mi? Yeah, man. Remember seh yuh have a balance to pay, so tomorrow make sure yuh carry balance come. See? So hold on. If mi a go help yuh, mi nuh haffi bother pay yuh balance. Bredda, pay yuh debt. So yuh pay mi fi help yuh? Pay mi, friend. So mi nuh yuh friend? So dat mi a seh, so why yuh a mek it sound so? Mi nuh know yuh a tell mi bout balance. Mi link yuh, bad bwoy. Dem belly a go hot dem. Yo, bad bwoy, see dem a come deh. Yo, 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 weh yuh a do, weh yuh a do, weh yuh a do, man, yuh? Yuh think dis ting fi joke, yuh know? Yo, come out a mi yard, man. Likkle more, likkle more. Wah mek yuh so happy? God good. All di time. All di time, right? Bwoy, mi daughter, memba mi tell yuh, a best ting when mi become Christian, cause God never fail mi yet. And wah happen? Weh mi seh? God never fail mi yet. So weh yuh seh a gwaan now? Hmm? Smile a while and give yuh face a rest. Smile nuh, man. Waan smile, but di smile just nah come. Oh God. Bwoy, dis parenting ting is harder than I think. No matter how mi a try, eh? Mi a try fi encourage yuh inna di right way. It come like seh mi a try in vain. Weh yuh mean by smile nah come? Mi have something fi tell yuh. Weh yuh have fi tell mi? Mi do something since night weh yuh always a talk to mi bout, and a tell mi seh mi must be careful and whatsoever. Come spill di milk. Mi attack di person weh burn down him shop. Yuh attack him? Jesus. Marika, weh yuh mean by yuh attack di person weh burn down di shop? Mi know seh yuh tell mi seh don't do dis ting in anger, but mi did too angry and mi never know wah fi do. Mi know mi shoulda go pray and mek God gi mi answer, but mi just mek di enemy lead mi astray and mi go do di wrong ting. Confession good fi di soul. Marika, yuh know how serious dis is right now? Yuh remember seh wi did go a police station, Marika, and report dis? Yeah, mi remember. So if it's a case where dem find di person, just like how yuh find a who burn down di shop, and di police find a who burn down di shop, and dem know seh yuh attack di person, yuh have yuh right inna yuh hand and lose it, Marika. Dis is wah mi a talk to yuh bout. Mi sorry, but mi just never did a think straight, Mommy. Marika, yuh too bummy. Yuh too bummy. I'm always talk to yuh bout dis. Father God, Marika, Marika, Marika. Wah mi a do wid yuh, Marika? Hmm? Pray fi mi. Pray. A now yuh want mi pray, ah? Eh? Now yuh want mi, I'm not laughing. Now yuh want mi pray, Marika? Mommy, di ting is, yuh know, no, mi waan ask yuh one question. Yuh ever put yuh heart, yuh body and yuh soul and everything inna something, and then yuh just lose it by a blink of an eye? Dat ever happen to yuh? Marika, it happen to mi before, but listen wah mi a seh. Yuh see, wid God, everything is possible. Dat is wah mi a try fi teach yuh. Sometimes God haffi break yuh Fi mek yuh, fi yuh be better. Yuh understand wah mi a seh, Marika? Eh? Mi understand wah yuh a seh, cause mi learn dat inna Sunday school. So why when yuh learn di things dem yuh nuh apply it to yuh life? Eh? Why yuh nuh apply it to yuh life, Marika? It's not like seh mi nuh grow yuh inna church. Mi grow yuh inna church. It a better yuh did be weh mi grow yuh inna di world without inna church. Cause right now yuh grow inna church and it come like seh, mi nuh know, yuh nah think straight. Mi start think straight now. Yuh ever think bout dis? What if a nuh di person who yuh attack burn down yuh shop fi true? Hmm? Mommy, a wah happen to yuh? Bwoy, mi seh sometimes, see, it's alright. Dis a how, dis a why mi did a dance, Marika. It might nuh nuff, yuh understand? It might nuh be millions, but please, mi a beg yuh, tek it and go buy some things a hardware. By di way, weh yuh get money and yuh nah work? Yuh nuh worry bout dat. Nuh worry bout dat. One day yuh wi find out. Mi cyaan tell yuh dat right now. Yuh get di money, thank God, a nuh thief mi thief it. Mi never seh a thief yuh thief it, but mi just want. The Lord has provide, and that is all you need to know. To subscribe is free. Yuh subscribe yet?